Traballadór timoroan ne'ebé daudaun ne'e servisu iha Koreia no Austrália husu governu atu loke sukursál Banku BNCTL nian iha nasaun rua ne'e. Tersa-feira ne'e, deputadu husi bankada Fretilin, Antonino Dotel Sarmento, husu ba SEFOPE tenke delega funsionáriu balun iha Diresaun Inspesaun Traballu nian ida ba iha Koreia do Sul no mós Austrália. Nune'e bele tau matan direta ba asuntu traballadores timoroan hasoru iha ema nia rain. Traballadór sira mós husu atu governu bele kria sukursál BNCTL nian iha Koreia ho Austrália, tanba wainhira haruka osan liuhusi banku estranjeiru nian, ko'a ba taxa ho montante ne'ebé boot tebes. Ita-nia joven sira iha Koreia, Austrália. Ita-nia traballadór sira iha Koreia do Sul husu ba SEFOPE atu tau funsionáriu iha Diresaun Inspesaun Traballu ida iha Koreia no Austrália, hodi nune'e bele tau matan direta ba asuntu traballadór sira-nian, liuliu ne'ebé problema sira ne'ebé sira hasoru iha servisu fatin. Ida-ne'e tenke haree. Segundu, sira husu mós atu tau BNCTL nia sukursál sira iha Koreia no Austrália. Tanba tuir traballadór sira katak durante ne'e sira haruka osan tuir banku estranjeiru sira, ema ko'a taxa ne'ebé aas tebes. Depois, sira mós husu atu tau funsionáriu notariadu ida atu kontrola dokumentu importante traballadór sira-nian, nune'e labele difikulta sira atu lakon tempu hodi mai trata dokumentu sira iha Timor. Tanba ne'e hanesan reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, husu ba governu atu toma responsabilidade ba dirijente másimu ne'ebé toma atensaun ba kestaun refere. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.